Hi guys, ndine Nesta the Black Teacher, ndipo ndabweranso ndi segment yanga ija yoti mwatichani mwatichani yathu ya lero ikulowera ku Russia. Ku dziko la Russia. Mumadziwa zoti nyanja lake nyanja yozama kwambiri komanso yakale kwambiri pa dziko lonse lapansi ili ku Russia. The deepest komanso the oldest lake ili ku Russia. Ndipo nyanja imeneyi kapena lake imeneyi imatchedwa Baikal Lake or Lake Baikal. Ndi malo okongola kwambiri ndipo amapezeka ku mbali ya Russia ija yomwe ili kufupi ndi China, mbali imene imatchedwa kuti Siberia. Ndi kumene kuso ndi kumalo kumene kumazizira kwambiri mu Russia monse, kumakhala kuzizira kwambiri mu winter. Ndiye mukapita kukayenda kumeneku ku lake kumeneku, mukapitako nthawi ya summer, madzi aja amakhala blue ndipo amakhala akuoneka mokongola kwambiri. Ndi lake yokongola, monga ndanena kuti ndi yozama kwambiri kwa malake onse pa dziko lapansi pano. Komanso mukapitako nyengo yozizira nthawi ngati zinozi, nthawi ya winter ku Siberia ku Russia kumeneku kumazizira moti nyanja chonse chicho chimasanduka cha ice. Chimakhala kuti chili frozen, and magalimoto ndithu amayenda pamwamba pa nyanja paja imakhala ndithu frozen. Monena kuti kumakhala tourism ya winter, anthu amapita kukaona Baikal Lake mu winter, enanso amapitanso kukaona Baikal Lake ija mu summer. Nkhani yomwe ndabwera nayo lero ndiyoti kumene kulachisanu lapitali kwachitika ngozi yoopsa kwambiri yomvetsa chisoni. Gulu la tourist ma Chinese Chinese tourists analipo 7, banja limodzi ndi azinzawo, anthu 7 anati tiyeni tipite tikaone Baikal Lake. Ndiye anayenda pa galimoto yawo, ndiye anafika kumene kuja monga ndanena kuti nthawi ino nyengo yozizira Baikal Lake ija imakhala kuti adani yauma. Ndiye anali pamene paja pa Baikal Lake paja ndi galimoto yawo ija. Mwatsoka ilo sanazindikire kuti malo amene anayima ndi galimotowa pansipa ice sanaume kwambiri. Ice sanaume kwambiri chifukwaso chonena kuti masiku ano nyengo zikusintha, global warming. Mbuyomo kumazizira kwambiri ice yese amauma hadi masiku ano zikumatheka ndithu kuti mbali ina yake sadaume kwambiri popeza nyanja iyi ndiyomira ndiyozama kwambiri, ndiye pansipa madzi ena amakhala kuti sanaume. Ndiye pamene anayima ndi galimotopo ice anasweka. Kwanga ndikusweka galimoto ija ndikulowa mu nyanja mwa madzi ozizira a frozen. Galimoto inalowa mmene muchakumira, panalibenso anthu pafupi oti atha kupita nanga si nthawi yoti madzi azizira frozen, palibenso anthu asambira alowamo, ukuyenera kuvala zovala za special ngati ukufuna kulowa mmene. Motero kuti anthu osewa afera pomwepo ndithu. Anthu amene afera pamenepa ndithu, monena kuti boma la Russia ku region imene iyi timati Kursk region kumene kuko akwanitsa munapita ma divers amene anapita ndithu pansi paja ndi kukaunika ndithu akwanitsa kutulutsa matupi a anthu amene wa 7 kupulumutsa matupi koma miyoyo yawo yapita kale ndithu. Atulutsa matupi amene wa 7 ama Chinese 7 amene afera pa nyanja imeneyi ya Baikal. Ndiye mwatichani ya lero nkhani yake yoyamba ndi imeneyi. Tionanenso, ndine Nesta the Black Teacher.